Aallaqqaammut una qalipaat atorlugu basetut inississavara. Atukkakka tamarmik ataani allattorpakka, kisianni aamma piginngikkukkit assinguttut atuinnarsinnaavatit. Suulluunniit atorsinnaavatit, ukoqqissaasariaqanngillat. Isima naaneratigut uani ersaritsikkusunnerullugu uani ersarissarluarneruara. Qalipaataalu aqukkuminartorujussuugama assaannannik uani akulerutilaarlugu. Qalipaataa qillarinninngortikkusullugu Maybellineminngaanneersoq atorlugu base qaavatigut inissippara una qalipaat. Immaqa ilikkareerpoq soreernerit tamaasa akulerussuusiuaannarpunga, uani akulerussuussivungaasiit. Kusanarnerpaamik inissittuaannarama akulerussuunikuullugit. Maluginiarpara una Maybelline qalipaat akulerussuutereernerani nakkaasartut, uani taava vatpind atorlugu piiarpakka. Taava suluusalerpunga angisoorujussuarmik, taama immaqa orneraanni, kisianni ilaanni immiunniarlugu skrædderneq ilungersunartorujuusinnaasarpoq, uani iluatsippallaannginnakku eqqarsarpunga takutilluinnarniarlugu qanoq isikkoqartissimanerlugu, qanoq isiorpiarnera takutinngikkaluarlunga. Suluusami skræddersimalluni annertuumik kusaginerpaasarakku qimeriaasaqarlunga qimeriaasalerpunga. Skrædderlu waterproof qalipaat taupe atorlugu uani aamma isima ataani qimeriassama nalaatigut skrædderlugu. Taava imatut isikkoqarallarpoq. Singorsaqqanera naammagiunnaarakku uani qaserpallaalaartutut misigisimagama aappaluffaarissumik singorsaqqilaarpunga. Illit aamma puigortarpiuk isip aallartiffia qaammarsarnissaanut? Uani taava qaammarsarpara eqqaaleriarakku. Taavalu qalluma ataatungerpiaatigut aamma qillalaartumik qaammarsalaarlugu. Taamaaseriarlunga isikkoq ima naammassivara, qujanaq isiginnaarsinnaagavit. Ajunngitsunnguugisi, bye.